Different time between Jakarta and Banyak toge banget. Sawadika. Chatuchak Weekend Market. Apa nih? Nih. Itu jadi lembut ya. Dagingnya direndam dulu. Dah.